بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat yang kita tidak sanggup menghitung, tetapi ini akan dipertanggungjawabkan besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang dipesankan Allah di dalam Al-Qur'an dalam surat Takasus, summa latus'alunna yauma izin anin naim. Kamu akan ditanya kepada mana akan nikmat-nikmat yang Allah bagi. Akan dibuka fail besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan bicara besok di sana. Ini yang ditangiskan para ulama. Adakah dia bertanggung jawab? Adakah dia dapat jawab besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan para imam sultan, mungkin imam yang lantikan, dan para imam rawatib, bilal, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam hablah, di dalam halaqah pengajian kita ini. Sebelum memulakan pengajian kita berkaitan usul dan usul fiqh, saya menyusun 10 jari tangan, memohon maaf dan meminta izin daripada awal sampai akhir. Satu ungkapan syair, Muhammadun basharun laisa kal bashar. Muhammad itu manusia tetapi bukan manusia. Walakinnal basar, akan tetapi dia manusia. Bal huwa yaqutatun bainal hajar, akan tetapi Nabi itu adalah seperti permata yang berharga di celah-celah batu. Oke tuan-tuan, apabila kita datang ke majelis taklim, pengajian, solat berjamaah di mana-mana maslahat agama, kita cari mutiara nih, sebab dia di celah-celah batu. Jangan terambil batu. Kalau kita ambil batu kerikil, kita ingat itu yang berharga yang dipesankan Nabi, Muhammadun basar laisa kal basar walakinnal basar bal huwa yaqutatun bainal hajar. Permata yang berharga tetapi berada di celah-celah batu. Itu yang kita nak cari tuan-tuan. Apa cara kita mencari yang dipesankan Nabi? Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya wa yasiru min a'malil akhirah bihusnin niyah, wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunya bisu'in niyah. Banyak yang kita nampak amal tadi berbentuk amal dunia tetapi menjadi amal akhirat, sebab dia tidak dapat membezakan di antara mutiara tadi. Dia ambil batu. Wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunia. Tadi amal dunia, tetapi sebab niatnya yang ikhlas jadi mutiara. Dan banyak yang berbentuk amal akhirat kemudian menjadi amal dunia sebab rusak niatnya. Tuan-tuan, jadi pastikan dalam kehidupan kita yang pendek jangan kita kumpul batu kerikil. Cari mutiara tadi di celah-celah batu. Yaqutatun bainal hajar, permata yakut di celah-celah batu. Siapa dia? Nabi kita Muhammad Rasulullah Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Hari itu satu ketika saya dijemput ke Ulu Beranam, dekat apa namanya, dekat Tanjung Malim. Saya masuk ke dalam surutu, tidak ada kedengaran bunyi terkecuali bunyi kipas. Senyap. Tetapi saya pergi ke Seremban, dalam surutu macam pasar pagi. Pakhtaru, kamu pilihlah mana yang kita nak. Kita tak perlu salah ke sini, tidak.
Tetapi apabila saya sampai di Ulu Bernam dekat Tanjung Malim, senyap, tidak ada kedengaran suara terkecuali bunyi kipas yang berpusing. Kemudian saya di Negeri Sembilan, macam pasar pagi. Jadi kita pilih. Kemudian apabila saya di Klang, saya nampak di pintu masjid, siapa-siapa yang bercakap di dalam surau, tapi saya belum cek di sini lagi. Kata dia, ahbatallahu amalahu arba'ina sanawat. Siapa yang bercakap kosong di masjid atau di surau, dihapuskan Allah SWT ibadahnya selama 40 tahun. Itu tuan-tuan cari permata tadi. Di mana tempatnya? Jangan lupa mencari permata tadi di celah-celah batu. Itu yang bernilai. Apabila besok di padang mahsyar ada kumpulan yang berlomba-lomba masuk kepada surga, sehingga malaikat pun heran. Sedangkan timbangan belum dihantarkan lagi, mizan belum lagi dihantarkan di Qadirul Jalil, tetapi ada nak masuk surga. Jadi malaikat bertanya, siapakah kamu nih? Kami adalah ahlul fadli. Kami ahlul fadli. Tolong ceritakan ibadat kamu. Sesungguhnya kami ini semasa hidup di dunia dizalimi, tetapi kami bersabar. Sesungguhnya kami ini difitnah, tetapi kami maafkan mereka. Rupa-rupanya besok tak perlu ditimbang. Orang ini timbangan belum dihantar lagi ke padang mahsyar, orang ini berbuat itu sebab malaikat heran. Apa sebab? Kemudian golongan yang kedua, ahlus sabri. Siapa dia ahlus sabri tadi? Apabila Allah perintahkan, dia taat, dia buat, dia lakukan tanpa beralasan, sedaya upaya. Kemudian sabar, tidak melakukan maksiat. Banyak jalan-jalan maksiat tetapi dia tahan, tidak melakukannya. Maka malaikat persilakan masuk, sebab perjuangan kamu terlalu besar waktu hidup, masuk dalam surga. Kemudian golongan yang ketiga, yang bersaudara, yang berkawan, apabila mereka bertemu karena Allah, berpisah pun karena Allah, maka sesungguhnya layak bagi kamu rahmat Allah, kamu masuk ke dalam surga. Ada 3 golongan, kemudian baru dibawa timbangan ke padang mahsyar. Baru mula pertimbangan, tuan-tuan. Dalam kitab Jam'ul Jamu' wa Faraitul Fawaid, ada di sana dijelaskan tentang hal ini. Kalau kita nak rujuk ke sana lah, tentang bab sabar. Kemudian lalu bertanya Nabi Ibrahim, ya Allah, apakah surga yang paling cantik? Maka datang wahyu daripadalah Hazratul Qudus, Naziratul Qudus, Naziratul Qudus. Kemudian bertanya Nabi Ibrahim lagi, siapa yang masuk ke sana? Yang masuk kepada surga Hazratul Qudus adalah orang-orang yang ridho tentang ketentuan Allah dan bersyukur atas nikmat yang Allah bagi. Kemudian apabila datang ujian daripada Allah, maka mereka berkata innalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi tuan-tuan, bila bos kita di tempat kerja, dia letakkan dengan kita file yang sangat banyak, mesti siap dalam beberapa jam, kata dia, ucapkan innalillah wa inna ilaihi raji'un. Disunatkan bila ada yang mengejut. Aku nak mati, kata dia, sudah dekat cakap. Istirja disebut. Oke tuan-tuan ya, jadi ada keistimewaan orang tu. Sesungguhnya timbangan belum diangkat tetapi dia masuk surga.
Yang tadilah golongan dia. Sebab dalam hadis kudusi ada disebut di sana, malam yarda biqadai. Siapa-siapa yang tidak setuju dengan ketentuan saya, walam yasbir ala balai, kemudian tidak bersabar di atas ujian yang saya bagi, kemudian walam yashkur nu'amai, dan tidak bersyukur kepada nikmat yang ku bagi, falyattakhis ilahan siwahi, tolong cari Tuhan yang lain keluar daripada bumi saya, kata Allah. Mau tak mau kena kita tunduk kepada Allah, tidak ada jalan keluar. Tidak ada jalan keluar, tuan-tuan. Alasan macam mana pun tidak laku di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Falyattakhis ilahan siwawi, kalau sekiranya rasa-rasa tidak setuju, cari Tuhan yang lain, kemudian cari bumi yang lain. Hadis kudusi. Jadi tuan-tuan, tidak ada jalan keluar, terpaksa taat dan patuh ke atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanggung jawab kita, tuan-tuan, dalam hidup ni, hidup yang pendek ni, supaya kita bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Abu Hanifah apabila dia buat satu ayat, saya sudah lupa matan ayat itu apa, bunyi ayat itu sudah lupa, dia ulang-ulang ayat tadi solat tahajud sampai masuk waktu subuh. Sebab takutnya dia, terlalu takut, sehingga dia tak bosan-bosan mengulang-ulang ayat tadi daripada tahajud dia sampai masuk waktu subuh. Okey tuan-tuan, jadi kita mukot dimakan di dalam pengajian kita tadi, sesungguhnya rupa-rupanya ada besok di akhirat yang tidak dihisap masuk surga. Yang kita bincangkan tadi, mereka-mereka itu adalah orang-orang yang berjuang di dalam kehidupan, mempertahankan hawa nafsu. Kemudian yang dipesankan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau, alaikum bila ilaha illallah wal istighfar, lazimi oleh kamu mengucap la ilaha illallah dan istighfar. Fa aksaruhuma, maka perbanyak sebut kedua kalimat tadi, la ilaha illallah, astaghfirullah al-azim. Fa inna iblis qala, sesungguhnya iblis berkata, akhlaqtun nas bizunub, aku binasakan manusia dengan dosa supaya hatinya keras, tidak ingat kepada kematian. Wa akhlaquni bila ilaha illallah wa istighfar, sesungguhnya aku akan binasa, hancur dengan kalimat la ilaha illallah wal istighfar. Falamma ra'aitu, bila aku nampak macam itu, kata iblis tadi, kazalika seperti itu, falamma ra'aitu zalika, apabila saya nampak itu keadaannya, akhlaqtuhum bil hawa, aku hancurkan manusia tadi dengan hawa. Wahum muhtadun annahum wahum muhsinun wa annahum muhtadun, mereka menyangka mereka sudah berada di golongan yang bagus, hakikatnya mereka itu sudah tercampak daripada kebenaran. Contoh dia, apabila saya di majelis agama, saya ke surau, ke masjid, ke mana-mana, di sini iblis akan dia datang, tuan-tuan, awas, dia datang. Itu dia. Wa akhlaqtum bil hawa, aku coba ganggu hati mereka supaya dia perasan, supaya dia terasa, supaya dia ada seakan-akan, supaya dia summa, supaya dia ujub, supaya dia ria. Wahum muhtadun, jangkaan mereka dalam petunjuk, akan tetapi mereka itu dalam kebinasaan. Inilah perjuangan yang paling berat, tuan-tuan, sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut tadi, cari permata tadi di celah-celah batu, sebab itu nilainya terlalu berharga. Kalau sembahyang, tuan-tuan, kita boleh buat, puasa boleh kita buat, haji boleh kita buat, kemana-mana, tetapi nak jaga ni qalbun yang sebesar apa ni, nak jaga ini supaya jangan masuk ke sana ria, supaya jangan masuk ke sana summa, supaya masang ujub, kemudian hubbul jahi. Ini yang susah nak jaga. Kalau tuan-tuan kita dapat jaga kolbun,
Ala inna fil jasadi mudghah. Di dalam perut kamu, di dalam dada kamu ada mudghah, seketul daging. Wa idza salahat salahal jasadu, bila oke lah dia. Wa idza fasadat fasal jasadu, bila rusak dia rusak segala-galanya. Ala, di dalam bahasa Arab, di dalam ilmu lain, ala, jaga-jaga harus tampi. Itulah yang disebut kolbun, hati. Ini perjuangan kita, tuan-tuan. Perjuangan yang paling berat. Inilah dia. Supaya kita dapat uruskan yang seberat ini. Kalau sekiranya seseorang itu, kolbun tadi dapat dibersihkan, kemudian datang malaikat maut, mencabut ruhnya dalam keadaan bersih, apa dia? Pujian kepada orang itu, sesungguhnya kamu dalam kesejahteraan. Illa man atallaha biqalbin salim, sesungguhnya mereka itu datang dengan membawa hati yang cantik. Qalbun, hati. Ini perjuangan yang agak berat, tuan-tuan. Yang sangat-sangat berat, supaya kita dapat kekang dia, supaya dapat kita matikan dia, supaya tidak sampai kepada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat tercela, sifat-sifat hubbud jai, hubbus sami dan yang lain-lain. Ini semualah sifat-sifat yang paling berbahaya, tuan-tuan. Kalau sekiranya kita rasa nak menangis-tangiskan lain, ya Tuhanku, jangan campakkan saya sebelum kematian saya dan waktu kematian saya masuk kepada sifat-sifat tercela. Sebab hadis Nabi ada menjelaskan, berpesan kepada kita, la yadkhulul jannah man kana fi qalbi misqala min jarratin misqala zarratin min khardal. Tidak dibolehkan masuk surga sampai bila-bila kalau sekiranya waktu mati dia ada di dalam jantungnya, dalam hatinya sifat takbur sebesar biji sawi. Tidak ada ruang, tuan-tuan. Ini yang kita takut. Itu sebabnya bila ada orang mati, kita pesan dengan dia baca suratul Ikhlas, jangan putus-putus. Insya Allah dia akan mati husnul khotimah. Tak ada cerita panjang-panjang lagi dah. Suruh dia baca suratul Ikhlas, jangan putus. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Jangan cerita panjang lagi. Bagi tahu dengan jangan apa itu sakit kamu tanya. Bagi dia, tuan, cik, kak, baca suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau sekiranya pun kita melihat orang yang sakit, kita baca supaya bersambung dengan yang dia baca dan bersambung dengan bacaan kita. Jangan bawa jagung, dia tak boleh makan lagi. Ini baru bawa Kentucky apa ni besar ayam golek. Waktu sehat dia tak bawa. Astagfirullahaladzim. Bila waktu sakit dia bawa, ajar dia jangan. Kalau sekiranya dia tak mampu, tak hafal, sebut la ilaha illallah. Jangan putus la ilaha illallah, la ilaha illallah di dalam hati. Sebab persoalan mati ini, tuan-tuan, persoalan yang sangat besar. Saya baca dalam sebuah kitab, sesungguhnya apabila keluar sakaratul maut, najak daripada diri kita, sampai besok kita bangkit kepada mahsyar masih terasa sakit dia lagi. Sampai kita dibangkitkan daripada kubur menuju padang mahsyar masih sakit lagi sakaratul maut. Sehingga Aisyah mengatakan, wahai suamiku, sesungguhnya engkau dalam kesakitan. Fatimah mengatakan, ayahku, kau dalam kesakitan. Wahai anakku, kata Rasulullah, saya sakit pada waktu ini saja. Insya Allah saya akan, sesudah itu tidak ada lagi dah. Sedangkan Nabi Muhammad SAW kata Aisyah, saya tidak marah dan tidak cemburu apabila ada orang mengatakan sesungguhnya orang itu mati dengan mudah. Saya tidak cemburu, kata Aisyah, sebab saya nampak Nabi Muhammad SAW, dia minta air yang ada di dalam cawan, dia celupkan tangan dia sapukan kepada muka dia menghadapi sakratul maut. Fatimah menangis, ayahku, wahai anakku, kata Rasulullah, saya waktu ini aja yang sakit, sesudah itu insya Allah tidak ada lagi.
apabila dibacakan ayat kepada malaikat maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, semua yang bernyawa pasti mati, tidak ada terkecuali. Maka berjalan malaikat maut di antara surga dan neraka. Waktu nak cabut ruh dia, tuan-tuan, kalau dia ada lagi di dunia ini, jeritan malaikat maut, kita akan pingsan. Apa yang malaikat maut yang bagi dengan dia, maka itulah yang dibagi kepada Nabi kita Muhammad SAW, yang paling halus, yang paling lembut. Itu kata Nabi, sesungguhnya anakku tetap sakit walaupun dia Nabi, tetapi sesudah ini saya tidak sakit lagi. Kata Nabi kita Muhammad SAW, yang kita takut, tuan-tuan, waktu sa'ratul maut pun sakit, sesudahnya pun sakit. Astaghfirullahaladzim, ini yang kita takut. Oke, tuan-tuan, jadi bermakna kita terus kepada pengajian kita muqaddimah. Yang kita bincang hari itu, wa aqimus sholah, maksudnya solat didirikan. Wa aqimus sholah wa atuz zakah, maksudnya dirikan solat dan berikan zakat. Kenapa bergandingan yang dua nih, solat dan zakat, tuan-tuan? Sebab besok di padang mahsyar, besok solat sebelah kanan, kemudian zakat sebelah kiri, berjalan. Dekat belakang sifat sabar, berjalan. Karena sekiranya kamu tidak mampu menghadapi sesuatu, aku yang padamkan, kata sifat sabar tadi, ada di belakang, berjalan macam ini. Aqimus shalah wa atuz zakah. Besok saya baca dalam kitab, kata dia, zakat tadi buat sembahyang tadi sebelah kanan, kemudian sembahyang tadi sebelah kanan, zakat tadi sebelah kiri, berjalan di belakang sifat sabar, berjalan, dikawal lah orang itu tadi. Kalau sekiranya ada benda-benda yang susah, maka sifat sabar bila saya lalu akan padam. Kan kita nampak aqimus shalah wa atuz zakah. Kemudian apabila kita salawat, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim. Kenapa bukan nabi yang lain? Nabi Yusuf, Nabi Musa, kenapa tidak? Kenapa kepada Nabi Ibrahim? Sebabnya apabila Nabi kita Muhammad SAW berada Isra Mi'raj, maka Nabi kita dalam keadaan bingung, macam mana nak bagi salam. Assalamu ala assalam. Kemudian diajarkan Nabi kita at-tahiyatul, itulah yang kita baca dalam tahiyat itu, at-tahiyatul mubarakatus, itulah dia. Nabi diajarkan at-tahiyatul mubarakatus salawatus sampai akhirlah. Apabila Nabi sebutkan salam penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mengatakan, apa yang kamu nak? Nabi kita tak minta ini, tak kepada Nabi Nabi Ibrahim Khalilullah, kepada Nabi Nabi Sulaiman kerajaan, Nabi Yusuf kecantikan, Nabi sebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ikrarkan, sesungguhnya kamu diangkat Habibullah. Sebab dia sebut Ibrahim Khalilullah, sama makna dia Khalil dengan Habib, tetapi pangkat Habib lagi tinggi daripada Khalil. Kemudian tambahnya, kalau sekiranya dalam solat, kalau tidak disebut nama kamu, sembahyang tadi tidak sah. Kemudian selalu dikumandangkan nama kamu apabila azan. Bermakna Nabi kita paling tinggi. Itu sebab di dalam salawat sembahyang Allahumma sholli ala Muhammad disebut salawat Ibrahimiyah. Kemudian di akhirat pun besok surga, Nabi kita dengan Nabi Ibrahim berhadapan, Khalilullah dengan Habibullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah salim. Assalamu alaina, assalamu alaika ayuhan Nabi, keselamatan kepadamu wahai Nabi. Nabi tak terima. Kalau tuan-tuan diterima Nabi Muhammad SAW, assalamu alaika, cuma Nabi kita saja yang selamat. Nampak perjuangan Nabi kita Muhammad SAW waktu menghadap dengan Allah. Assalamu alaika, keselamatan kepadamu wahai Muhammad. Nabi kita, wa ala ibadillahi sholihin, dan hamba-hamba yang soleh. Salah satu cirinya tidak meninggalkan sholat. Nampak perjuangan Nabi. Tak nak, kata dia, maksudnya bukan untuk hamba-hamba yang soleh.
Jadi tuan-tuan, apabila ada yang sembahyang subuh di kutub utara, di kutub selatan, di mana-mana dunia ini, kita sembahyang subuh assalamualaikum, assalamualaikum, kita sudah bercantum. Ini besok akan bercantum di akhirat. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin, hamba yang soleh. Bermakna sahabat saya yang ada di tempat yang jauh telah mengucapkan salam, kirim salam kepada saya, dan saya ucapkan kirim salam kepada dia. Inilah kehebatan Islam. Yang cemburu bangsa Yahudi, kenapa tidak dibagi mereka salam? Ini yang dia nak cemburu salah satu. Kenapa diberikan kepada umat Islam assalamualaikum? Kenapa tidak kepada bangsa Yahudi? Orang itu merebut. Kemudian, kenapa diberikan umat Muhammad berkumpul pada hari Jumat? Kenapa tidak hari Sabtu? Kemudian, kenapa umat Muhammad menghadap kiblat? Kenapa bukan ke Masjid Al-Aqsa? Dan kenapa umat Muhammad apabila baca Fatihah, amin? Ini rebutan orang-orang bangsa lain, orang-orang kufar Yahudi. Tetapi diberikan kepada umat Islam. Keistimewaan bagi kita amin tadi tuan-tuan diminta orang Yahudi. Kenapa tak dibagi kepada mereka? Sebut elok-elok. Nabi bila dia sebut amin, dia sangat sebut dengan elok. Sebab itu adalah rebutan. Oke tuan-tuan. Jadi bermakna wa aqimus shalah di dalam kitab wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Usul fiqh cakap itu saja. Kata dia, buat sembahyang, kemudian datangkan jangan. Usul fiqh setakat saja. Kemudian sampai kepada bab fiqh, baru diceritakan apa dia tentang salat, macam mana rukuk dia, bacaan dia. Ini telah dibahaskan oleh ahli-ahli fiqh yang disebut aqwalun wa fa'alun mubtatahatun bit takbiri wa mukhtatamatun bit taslim bisaroin maksuso. Beberapa perkataan, beberapa perbuatan dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam, dengan beberapa salat yang telah ditentukan. Ini yang kita nak cari. Apabila kita solat, bacaan dia macam mana? Apabila kita rukuk dia macam mana? Apabila kita istinja dia macam mana? Ini yang dibahaskan ulama fiqh. Kalau sekalian di dalam usul fiqh, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan sembahyang dan berikan zakat. Menunjukkan amrul wujub, perkara yang wajib. Setelah sampai kepada bab fiqh, baru diuraikan macam mana kita nak mendirikan solat, macam mana kita nak mengeluarkan zakat. Oke tuan-tuan Jadi maksudnya sini bermakna aqimus shalah sudah di sini amrul wujub, perkara yang wajib, tidak ada pilihan, mesti dilakukan. Ada amrun nadab, apa dia perkara pilihan, sama ada kita nak buat ataupun tidak buat, perkara yang sunat. Contoh dia apabila kita sembahyang sebelum isya atau sebelum subuh, bermakna disebut amrun nadab. Maksudnya nak buat boleh, tak nak buat boleh. Ada pilihan. Kemudian bila kita tengok ada perintah yang tidak wajib, bukan wajib. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran. Sesungguhnya apabila mereka membaca Quran tidak ada lagu, itu bukan umatku, kata Nabi. Bila kita selidik hadis tadi adalah hukumnya sunat. Kalau dia baca dengan berlagu dengan elok, maka sangat-sangat dituntut. Tetapi bila kita tengok laisa minna, bukan daripada kami orang-orang yang tidak berlagu dengan membaca Al-Quran, tetapi bukan amrul wujub, akan tetapi amrun nadab, sunat. Oke tuan-tuan Jadi jelas di dalam usul fiqh dia cuma menceritakan, kemudian apabila diceritakan sama ada wajib atau tidak wajib, baru kita tengok di dalam perbahasan PK. Oke, beralih kepada sembahyang bacaan Fatihah. Nabi kita mengambil hujjah la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab rahul jamaah, terkecuali Bukhari Muslim. Kalau jamaah terkecuali Bukhari dan Muslim. Kalau Bukhari Muslim saikhani. Tidak sah sembahyang seseorang itu orang yang tidak membaca Fatihah setiap rakaat di dalam solat. Tetapi Abu Hanifah kata dia bukan baca Fatihah. Iqra'u ma tayassara minal Quran, kata Abu Hanifah, baca mana-mana yang senang baca dalam Al-Quran, bukan baca Fatihah. Itu pendapat Abu Hanifah, Fatihah tidak wajib di dalam
salat. Jadi bermakna pendapat Abu Hanifah, kalau sekiranya seseorang itu tidak baca Fatihah, tidak ada halangan. Tapi dia baca Quran yang lain. Tapi jangan tak baca. Sebenarnya ayat Quran, iqra' ma tayassara minal Quran. Baca mana-mana yang mudah di dalam Al-Quran. Jadi ini istimbat masing-masing. Kita tak boleh, kenapa Abu Hanifah biqawaidihi, dia punya qawaidiyah. Kenapa Imam Syafi'i biqawaidi? Sebab mereka itu mujtahid mutlak. Yastambitul ahkam minal kitab was sunnah biqawaidihi, mengambil hukum daripada Quran dan hadis dengan qawaidnya. Dia tidak bergantung kepada orang lain. Jadi Imam Abu Hanifah dia ambil ni menunjukkan bagi Abu Hanifah Fatihah tidak wajib dibaca di dalam salat, tidak fardu. Imam Abu Hanifah dia bagi fardu dengan wajib lain. Tetapi dalam Imam Syafi'i, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, hadis ini hadis sahih, tidak sah sembahyang seseorang itu orang yang tidak membaca Fatihah. Jadi kita perkataan la, Abu Hanifah mengatakan tidak sempurna. Diartikanlah tidak. Jadi ini khilaf di antara ulama tuan-tuan. Cuma kita apabila berpegang dengan pegangan mazhab Syafi'i, maka kita baca Fatihah setiap rakaat, sama ada sembahyang sendirian ataupun salat berjamaah. Jadi tak payah panjang cerita dia tuan-tuan. Jadi kita bukan membahaskan Hanafi, sebab bila kita tengok Hanafi, ini cerita dia. Kemudian di dalam Syafi'i kata dia, apabila kamu baca tahiyat maka genggam tangan ini. Kemudian tetapi kalau mazhab lain kata dia goyang-goyang. Yuharrikuha aw la yuharrikuha. Kalau apa mazhab lain kata dia goyang. Jadi kalau sekiranya ada yang goyang, oke, silakan, tetapi kena tak asal usul, jangan main buat. Ini kadang bila nampak di kasur banyak goyang, dia pun goyang. Tak boleh main-main tuan-tuan. Kalau buat ada istimbat dia, ada burhan dia, cari dia. Sebab dalam agama ini walaupun perkara yang sunat, bertanggungjawab besok di hadapan Allah SWT. Dulu dia tak goyang, sembahyang sengal dan goyang. Tuan Madi dah goyang belum? Kadang-kadang habis sembahyang kita bincang, kenapa goyang? Jadi bermakna di dalam hadis Nabi yuharrik ala, boleh, tetapi ada yang mengatakan di dalam kitab Mazhabul Arba', kata dia, siapa yang goyang dalam sembahyang hukumnya makruh. Ya. Jadi memakna kena pastikanlah. Jadi memakna apabila kita membuat ibadat ni, kalau boleh jangan maksudnya main tebuk-tebuk. Pastikan tabayun, jelas apa yang kita mampu. Kalau sekarangnya tidak jelas lagi, kita cuba dapatkan penjelasan supaya kita lakukan di atas dasar ilmu. Di dalam istilah fiqh wajib usul fiqh, ma talaba syari'u minal mukallafi fi'lahu talaban zajiman bidalilin zanni ka khabaril wahid wal qiyas. Maksudnya perkara-perkara yang dituntut di dalam syariat syara' dengan tuntutan yang pasti, itulah yang wajib, dengan dalil yang zanni, melalui obat ahad, hadis ahad ataupun qiyas. Itu tuan-tuan, kena ada dalil yang jelas. Kalau sekarang perkara yang wajib kena jelas. Itu sebabnya bila berkaitan dengan bab akidah kena terang jelas, supaya kita dapat membedakan di antara Qadariyah dan Jabariyah. Sebab di antara Qadariyah dan Jabariyah, di tengah-tengahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tidak tolak Qadariyah dan tidak kita tolak Jabariyah, akan tetapi di tengah Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu yang ada kam tu, ada kam muttasil bisifat, ada 5 kam, menolak semua perkara ini. Kita tolak perkara-perkara yang muttasil pada zat Allah, yang mumpasil pada zat Allah, yang muttasil pada wujud Allah, yang mumpasil pada wujud Allah, kemudian yang mumpasil pada perbuatan Allah, ditolak supaya akidah selamat. Kita bukan Jabariyah dan bukan Qadariyah, akan tetapi Ahli Sunnah wal Jamaah. Bila seekor lembu Tuan Mahdi, seekor lembu ada darah, kemudian ada daging, keluar susu yang segar. Nampak?
susu yang segar. Kita tidak ke sana dan tidak ke sini, tapi jangan tolak nih, jangan tolak nih. Kita ahli sunnah wal jamaah. Apa dia? Berikhtiar, yakin ikhtiar tidak berbekas, tetapi ikhtiar dituntut di dalam ahli sunnah wal jamaah. Sebagaimana yang dipesankan pepatah Arab, harik biadaka fa inna sama la tanzilu dhahaba wal fidda. Gerakkan dua tangan tadi, jangan tadahkan ke langit, sesungguhnya langit tidak menghujankan emas dan perak. Itulah ikhtiar tadi. Tak mungkin jangan buat macam ini. Gerakkan tangan, sesungguhnya langit tidak menghujankan emas dan perak. Tarjun najata wa lam tasul masalika innas sapinata la tajri 'alal barril yabisi. Sesungguhnya kapal yang besar tadi tidak mungkin berlayar di gurun Sahara yang kering. Oleh ikhtiarkan. Kalau nak selamat, dapatkan ikhtiar. Sebagaimana yang dipesankan Luqman Hakim kepada anaknya, ya bunayya inna dunya bahrun amik. Anakku, laut ini adalah, dunia ini adalah laut yang dalam. Faltakun sapinatuka, dapatkan kapalmu, buat kapal yang elok, la'allaka tanju, mudah-mudahan engkau selamat. Itu pesanan Luqman Hakim kepada anaknya. Beliau menggambarkan sesungguhnya dunia ini adalah laut yang sangat dalam, memerlukan alat supaya kita dapat selamat. Itu pesanan Luqman Hakim kepada anak yang sudah mula akal balik, supaya jangan tersasar perjalanannya. Dia pesankan kepada anaknya, ya bunayya inna dunya bahrun hakim, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Dia selalu berpesan, ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya. Kita tak mampu. Apabila dia ada cawan yang berisi biji sawi yang kecil itu, kemudian ada yang kosong, letakkan ya bunayya sampai kosong nih. Perkataan ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya. Oh ya anakku. Kita ya bunayya 3 kali, pam. Dengan rotan. Itulah Luqman Hakim mendidik anak tadi supaya menjadi hamba yang soleh. Ya bunayya innad dunya bahrun amik, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Sampai habis nih kosong, bertukar ke sini biji sawi yang kecil, 1 cawan besar tuan-tuan. Maka keluarlah anak yang soleh. Luqman Hakim nak mendapatkan anak tadi supaya ingat, kita tidak mampu tuan-tuan, tetapi kita buat apa yang termampu. Kalau sekiranya tak jari-jari, kena kita bersabar. Mungkin ujian bagi kita, sebab mungkin kita kurang beramal. Mudah-mudahan bertambah amal kita, kesabaran kita menghadapi anak yang tidak sebagaimana yang kita nak. Oke tuan-tuan, jadi yang kita bincang dalam solat tadi, solat kita, Imam Syafi'i mengatakan kalau sekiranya tidak baca Fatihah, sembahyang tidak sah. Tak kira sembahyang sunat dan sembahyang wajib. Tetapi Abu Hanifah mengatakan baca ayat Quran mana-mana tidak ada halangan, bukan surah Fatihah. Sebab ada dalil dalam Al-Quran, Iqra' ma tayassara minal Quran, baca olehmu mana-mana yang senang di dalam Al-Quran. Oke tuan-tuan, jadi pengajian ini tak sudah-sudah. Jadi kalau sekiranya ada soalan-soalan, boleh kita berbincang setakat yang mampu. Perkataan wa aqimus shalah wa atuz zakah, kita dalam berbincanglah tentang aqimus shalah, dirikan sembahyang, wa atuz zakah. Jadi kalau sekiranya kita nak sebutkan waktu di dalam khutbah, aqimus shalah, panjangkan ki. Bila aqimus shalah bermakna 1 orang. Kalau sembahyang seorang itu maksudnya aqimus shalah. Kena panjang. Kalau tangan sebut tak apa. Tetapi kalau nak sebut aqimus shalah, kalau aqimus shalah itu menunjukkan dirikan sembahyang seorang. Aqimus shalah, dirikan sembahyang dengan ramai. Gunakan fi'il amar dengan tuntutan jamak. Oke, di situ ada antum Oke, ada tuan-tuan. Sebelum kita akhiri pengajian kita, di dalam pengajian kita ini saya bukan ikut baris-baris, tapi kita ambil mana yang penting supaya kita dapat memahami usul fiqh ini berpusing-pusing sedikit. Kalau sekiranya ada soalan tuan-tuan, sila kita bincang setakat yang mampu. Oke, ada soalan, saya tunggu. Ada yang tanya? Sebab kita pun sudah didekati sholat Isya. Ada soalan?
Tidak ada soalan. Ada yang tanya tak? Yang berkaitan salat-salat yang kita lakukan ini semua berkaitan usul fiqh dan fiqh. Di dalam salat yang kita lakukan, kita bincang setakat kita mampu. Waktu hari itu saya belajar di KUM, ada soalan kata Profesor Muhammad Saleh, dia seorang pensyarah. Kemudian ada yang bertanya, dia pelik, dia tak tanya pengajian tu. Kata dia kalau sekiranya dia terminum susu istri dia, jadi ibu susu kata dia. Jadi profesor pun nak jawab kata dia, kenapa kata dia minum susu sudah besar makan nasi kata dia. Di situ dia tanya, apa? Maksudnya dia pun pening lah agaknya kalau apa jadi ibu susu, kalau ibu susu kan bahaya kan. Itu di dalam usul fiqh disebut ibu susu haulaini, di jarak 2 tahun. Kalau sudah besar tak dikira lagi dah. Jadi walaupun kita bergurau bermakna tadi itu tidak memberi kesan kepada hukum PK. Tidak ada halangan kepada hukum PK. Tidak menjadi masalah kepada hukum PK. Walaupun macam gurau, tetapi banyak orang yang ragu-ragu dalam hal ini, tetapi di dalam bab PK tidak menjadi satu perkaitan sama ibu tidak sama sekali, tidak ada. Oke, tuan-tuan nak tanya lagi? Ada soalan tidak? Oke semua ya? Boleh? Jadi itu yang kita bincangkan usul fiqh dan tuan-tuan. Jadi saya pesan kepada diri saya, carilah permata tadi. Yakutatun bainal hajar, cari permata tadi, dia tercelit-celit di celah-celah batu. Itu dia yang kita cari tuan-tuan sebelum kita menutup mata bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di mana tempat dia, cari elok-elok. Jangan tersilap kita ambil batu kerikil, kita ingat itu permata. Tidak sama sekali. Bainal hajar, di tengah-tengah, di celah-celah batu. Yakutatun bainal hajar, permata yakut, permata yang berharga, tetapi tempatnya di celah-celah batu. Itu yang kita nak cari tuan-tuan di dalam sholat, di mana-mana. Inilah yang kita nak cari, di mana permata tadi. Sebab itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bishawab, nasr minallah wa fathun qarib. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansarin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Asyhadu an la ilaha illallah.